Agent 540! Napalabas, sinapol ni Agent 540 ti agnagan iti Laura Goron. Ti asawa ti Matap apimatay, iti asawa ti agnagan iti Belinda. Bayat ti kaadana iti parlor ni Laura. Kelata naglemeng tinaud-udi, idi nakita na ti dimsag iti kotse ang nagsardeng iti batog ti parlor. Simrek ni Joselito Goron ket sapsapulon na ni Laura. Pinilit ang agpudno ti maysa beautician, agingga anasaktan daytoy. Sanen ang nakapagtepel ni Leonardo iti dayta nakita na, ket imbaga nga ibatan na kuman tinasao a babae. Nakapungtot ni Use, ket pinanggap na adiswan ni Leonardo. Nasigsiglat ni Leonardo, ket binugbugnan ni Use. Kabayatan na, nakurang mat ti panagtalat ni Belinda iti kabalan dagiti pulis. Gaputawan mutlangan ti mauray na paglawagan ti kaso ti pannakapapatay ti asawa na. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy ti serye tayo itaalawats iti drama tayo anapauluan. Agent 540! Sabali, sana day tati tao ng patay iti asawak. Nalabit a pasurot yung suspect na ito eh. Pagpudnuan tayo. Diya ka mo. Nga mga nagdadadaal kayo lang iti panawan. Saan aday tati pimatay iti asawak? Mrs., ang mga no agbabawi ka ito no mapalubusan. Kat maduktalan tong adda connection da iti kriminal. Maka mo kayo. Mrs., sana mabalin ako na yung ada kami ti makaam mo. Awan pamkwatan mi amang i-detain iti tao na awan reklamo. Iso nga roda maka mo kayo. No ibalod yung lata ida awanak ditan. Basta saan aday tati ng patay iti asawak. Di kasano, pinalubusan da dagijay. Wen nga ta. Aguray ka. Apay atiniliw da dagijay. Adda ka no tao anang patiliw ka dagijay. Sino? Diya ka mo. Sana ko na nagdamag iti nakita ka sa palimat dayjay. Sana ni Jose. Anak, anyamot tinaaramidan dya kinasaritam a tao. Diyay imbagam atalkem kan patsyam nga iso ti makatiliw kan ni Jose. Diya ka mo nanang. Awanot kontak na kanya kon. Di iso nga rod ati kontakam. Amangan no adamunan maipapan iti paglemlemangan ni Jose. Sige, awagak iti cellphone na. Awan tinabalin tayo. Makabasol tayo nang di tayo i-release na gijay nakadetain. Impalawag ko daytan ka ni Mrs. Ariston. Kat talaga nga awan pakibiyangan na. Diyak mo't maawatan tayo jay. Asino jay bagbaga na amay sa at tao nga iso tinamnamaan na makatiliw ka ni Joselito Goron wano Ose. Di na imbaga tinagan na. Ta saan ka no akayat da dya at tao ti agpabigbig? Anya. Kasta ti kunana, Chief. Ngam, oray di na imbaga. Atapag ani Agent 540. Wen. Tasaan kami nakayat ni Agent 540 ti agpabigbig. Awan pa nagtalak na iti PNP. Nasakit nga klonan day ta, Chief. Dito mababalaw dagiti saan nga agtalag iti kapalan tayo. Adumot ngamin dagiti kakadwa nga uniformado amang dadadal iti reputasyon da. Pakairamramanan dagiti napudno iti serbisyo. Agpaiso day ta, Chief. No pay kasta? Saan da kumaapagpapadaan ti tao? Iso medyo masurunak ka ni Mrs. Ariston. Ta sobramat nga agsasao. Ala, bayamon, Piyoto Cordero. Sigan, tagpasensya. Kapilitan na kasta, Chief. Nakontak mo dya kinasaritam a tao. Diyak na kontak nanang. Nalabit. Aday ti lugar adi magtang ti signal. Anak, Awan pa nagtalag ko kadagiti a pulis. No asino la ditan ti ipakpakita da ngay naristarda. Saan mat ani Use? Belinda, di ka unay. No adaman pagibasbasaram iti kaawan bael dagiti pulis. Di mo pagpapadaan ida.
Anya ita ti planom. Awan pa'y tinaikadang nga aldaw apan nakaitabon ti bangkay ti asawam. Anya ti panggadang mo iti dayta. Nanang, Si kamet ti patudunan dagiti kakabsat na. Isu akita amon no anya ti kasayaatan na maaramid. nakasaganan ti pakaita naman na. Iso nga itabon tayo ni Inton maminsan na bigat. Sige. Siya kun ti mapan makisarita kan ni Apo Pade. Nanang, kayat ko ti tumulong amang sapol iti dayjay nga use. Belinda. Anya ti makunam ija ipagpabasol na kaniton yung asawam. Ha? Nagalas nga aramid ti imparo pa na kada kayo ako nam. Sakbay a pinatay na ti asawam. Anya amat ti makunam iti dayjay. Diyaka mo nung mamatiak iti dayjay wano saan. Iso akayat ko matiliw ko maasibibiyag dayjay nga use. Tap na makasarita ka na imbag. Wala. Ang amala. Sapay kumatasaan apod no jay pambabasol ni Ose kaniton nyo. Ala, gusto nanang. Diyon pang panunutin dayta. Diyak kayat a panunutin dayta. Saan sa arumbang ter aramidak, Mimi? Nga anya manaw. Di pa naglimang ko adagos no umay ni Use. Nakabutbutang matmanang. Ang mga napatayan na kamat. Di mat pinatayin ng ti atapon na akabit mo? Wan nga rad. Kaasimat ti pamilya ni Tonyo. Nauliladan adi na oras. Anya nga min tinanggapan ni Manong o si Anagata pitikas chay kada kayo. Sigud nga agam-am mo kami kinimang Tonyo. Natural laang ano lumabas iti beauty parlor. Kat pasaray dumagas. Dayjay kanayon nga idadagas na tinanggapan ti asawak anagim imon. Manangimon nga roda talaga. Wan, kat dayta ti pakaumaak launay. Kasano nga rod manang? Saan kan nga aglamang no may tupay ditoy? Saanan? Sangwakon ni Ose tapno malpasan ti amin. Din tupay lang amin matiliw. Kanayon ti panag-surveillance dagiti pulis. Ngam di damat maranaan iti parlor. No anya ti ko na manang. Tulungan ka. Itip ta dayta kadagiti pulis no makita ta ditoy. Pampanunutat daytan, Mimi. Iso asaanin arumbang aglamangak. No di kat sangwak no umay tupay ditoy. Jantre. Nakaruar ngagpaisun dagi jay natiliwa ka duwag. Ngam apay adi damat nagsublin iti hideout ni. Ang mga noim bagada kadagiti pulis ti paglamlam mga ka. Saan dalang agkamkamalin? Amok ti pang sapsapulag kadakwada no tinraidor da ka. Dahil ito yung order mo, Mr. Pogi. Siya kung tinanyag. Gaputadas as si kaswan di waiter at ang alay ti order mo. Agyan man agpaloma. Ala, agtugaw kan. Tatanggayan na uminom. Apay as solo flight ka matita. Di mo kadwa di pasurot mo. Natiliw da. Ngam nakaruar da matlaeng. Diyan ka mo. Tadi da pa'y nagpakita ijay hideout ni. Kasta? Oh, paragan ka da ita. Uminom ka mo. Okay. Tanggayan na, paloma. Naiwakasan ti pa nakaitabon. Kastama ti palualo iti pa nakatay ti asawak. Nakapanahon da iti may nakipaglik na. Maikawak launay. Adak tuk-tuk-tuk. Sino ti umay dito balay iti kasto nga oras? Nakaturog ang dananang ka nagitanak ko. Delikado. Nudakas kiti ti panggap dayta. Umasidig ka kiti itaw. Namjak lukatan na dagos. Sino dayta? Mrs. Ariston. Siyak daytoy. Ah. Ti asawa ni Joselito alias Jose. Ti asawa
asawa ti kriminal. Anyat gagara de tabo pa ditoy. Pangaasing Mrs. Ariston. Kaya't ka akasarita. No atapong nga dakadwa. Ipasigurado kan kang awan. Tinasayat. Mangisag ka na kitermas ko. Jak basta lukatan tiri daw ta jak amuno as sino itati kabusor ko. Oh, anya ti ibagam. Agyaman talino katamat na ang tiridaw. Mabali na padanunan na. Anya ti gagaram kanyak. Napatag Mrs. Ariston. Sige, sumarag ka. Agyaman na. Umay ka. Agtugaw ka. Agyaman na. Saanan ang masapol nga ilingad mo day taigam mo ako, Chilyo. Awan da ka sa panggap ko kan ka. Sige, isaganam lata dayta, no iso ti pagtalinaayan ti riknam. Tinapatag ita kat maibagak ti gagara. Ibagam ko man. Nagsayat ko man no ibagam ti ayan ti asawam kat patiliw mon. Dispensaram, ngamjak amo ti paglamlamangan na. Tamanipod idi napatay na day ti asawam. Ilamlamangak matan. Awan pakibiyangak nga uray no patayin na ka. Mrs. Ariston, patyam ka di ti pamabasol ti asawak iti day ti asawam. Ibagamon ti gagaram. Diretso a panagsao. Tulungan ka amang patiliw iti asawak. Anya, sigurado ka? Kaya't nakmat apatayin ti asawak. Mamati launay apod no ti atap na. Ngam isa patak iti batog ko alangit. Bidot ti atap na kada kami iti day ti asawam. Pues, no talaga ang makitinulong ka iti pan nakatiliw ti killer nga asawam. Ibagam nga rot itan no sa dino ti paglimlimangan na. No ita, jak pa'y lama sigurado. Ngam apaman amaduktalak, kan masiguradok ti hideout da kadagiti pasurot na. Yawag ko adagos kan kadagiti pulis. Sapay ko mata maaramid mo ti kasta. Maaramid ko, Mrs. Ariston. Sayang lang amin ta napalubusan matla adagos dagiti natiliw a pasurot na. Anya, adda natiliw a pasurot di asawam. Adda, dagi jay duaan nagpanggap amang patay kanyak. Binilin ni Ose dagi jay. Ngam na pa ay da. Naarestar da babaan kini Agent 540. Ngam sayang, tanakarwar damat la. Anya, Awan ngamin tinatalgad nga ebidensya na ipila kontra kadakwada. no kasta. Oh, Apay, Mrs. Ariston. Awan. Ala, no ko na matulungan naktap na matiliwan di asawa makriminal. Pagyaman ako unay dayta. Kat sapay ko matadi ka mang lukluko. Makita yun to ti kinapudnok kadagiti imbagak. Talaga akagura kun di asawak. Gaputaman nang imun launay. Itamang paingawan kontak ni Agent 540 dito police station. Chief. Anya nga Piuto Cordero. Adamayat ang makisarita kada kayo. Ti asawa ti at large, ani Joselito Guron. Ala, pastrakan dito opisina. Yes, sir. Saya at launay na makikoordinate ti gagara ti asawa dayjay awanted. May saak mat abiktimas eh. Papabasulun nak ti asawak iti dakas nga aramid adimat pudno. Kat namin duan aginandat nak apatayan. Kasta? Wense, imbag ta saan ang nagbaligi. Kat, anya ti kayat mo amaramid? Kayat ko amatiliwan da jay. Mangyuli akmat iti darum kontra kan ko na. Anya? Imayak sir. Takayat ko amaamuan no anya ang kaso ti pangidarumak iti kasyay nga aramiden ti asawa. No kasta, nagdarom ti asawa dayjay a kriminal. Wanan. Indarom na dyan mismo nga asawa na. Panamid duwa ka nung mata na ginandat na apatayan.
Talaga gayam a kriminal day chay. Wan siguro. Nana? Mabayag pa'y nga ta ni Mrs. Ariston? Dandan ni day chayon. Urayam labiitan ma'am. Sige nga rod, Nana. Ado ngamin tinaskan adamagan kan ibagami pa'y kankwana. Maipapaniti ka so day di asawa na. Yurayo labiitan, ma'am. Kinunana amabiit laeng iti papanan na. Nakasarita kon ti asawa day di Mang Tonyo. Kat, anya ti kinunana manang. Imbag no di nakapinagsasawan iti agkakasakit no mamati akabit na kaday di asawa na. Talaga apat dyan na ti pamabasol ti asawa. Ngam nagkariak nga awan kinapod na day di nga atap ti asawa. Samaysa, amok amatiktikaw laang ni Mrs. Ariston. Kasla di na mapagsusurot ti panunot na. Gapo iti patat apan nakapukaw day di Mang Tonyo. Anya? Ad-adalakat nga rodan ama asyanak kan kwa na. Iso apanat nakak asaan ko nga isakit ni Ose. No di kat tumulong akpayan amang patiliw kan kwa na. Panang Lora, ti asawam ti simrak dito ay. Agturungan dito ayan ta. Anya? Anya ti mapasama kiti panagsangod da Lora, ken ti asawa na ngagpangpanggap amang patay ken kuana. Gagayem di uliwata tinggen, ti tuloy ti serye tayo itaalawat, iti drama tayo Anapol 1. Agent 540 Insurat para iti radyo nila iti Astudillo Aquino ken iti matdireksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot ka na kayo the MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.